Kwa inu nonse amene mukuonera Times Television, tikulandireni ku programu ya Sports Arena. Dzina langa ndine Danger Left Winger. Sports Arena ya lero ndili ndi Isaac Jomo Osman, amene tikufuna kuti tikambirane naye nkhani zokhuza timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino imene yagonjetsa atsikana a Seychelles 17-0 pa masewero opimana mphamvu. Tiwunikiranso ndithu nkhani zokhuza mpikisano wa FDH Bank Cup komanso Airtel Top 8. Ndingokupemphani kuti inuyo mukhale pomwepo. Vanessa Chikumbira scores her second goal to extend Malawi's lead to 6-0 against the Seychelles. Goal number 7 for Malawi scored by jersey number 11, Sarah Mlimbika. Goal number 9 for Malawi scored by jersey number 19, Carol. Monga ndinakambira kumayambira programu imeneyi kunena kuti ndili ndi Isaac Jomo Osman. Isaac Osman ndi mwini wake wa timu ya Ntopwa Women's imene inali ku South Africa. Poyambirira timafuna mutiunikire, taonera ndithu masewero a Malawi ndi Seychelles. Ngati mmodzi mwa amene umasala masewero a mpira wa miyendo wa atsikana, atipasa test yeniyeni asungwana ku Seychelles. Tinganene zoti chomwe atipasa ndi confidence, kuti atsikana athu akhale ndi confidence, koma otherwise sanatipase game yabwino chifukwa kuti akuoneka kuti ndi Malawi ndi Seychelles sizingafanane. Malawi is a better team than Seychelles, ndi ma players abwino, waona wekha mmene zakhalira Danger. So sitinganene kuti atipasa friendly yabwino, koma tikudziwa zoti ma coaches amafunisisa kuti Akhale ndi masewero amene. Yeah, kuti atsikana akhale ndi confidence. Sometimes when timu ikamachinya zigoli, Oh, makhala ndi confidence. Oloti akhala kuti timuyo ndi yosachita bwino kwambiri. Ya, chomwe mumangofuna ka atsikana akhale ndi kamtima kochinya. Ukuziwa kale kuti kumalawi kuno zigoli zimasowa, so ka spirit komwe ali nako kaja kongochinya kaja kathandizira atsikana amene achawo. Friendly match imeneyi, Amalawi akumananso ndi Seychelles lachinayi lino. Taona zigoli 17. Taona ina Sabina Thom akuchinya, ina Temwa achokera pa bench kuchinya zigoli. Zigoli zimangovumba ndithu. Tine kuti no tikupanga create ma chances kapena kuti mipata yochinya zigoli. Koma ine ndikozokuuza, Danger, kuti mmene tamenyera first half ndi second half, ine can go ndi timu yomwe yamenya second half. Second half. Yeah, imamenya ngati timu and imaonesa kuti timu, these girls are matured. Ndikunena chocho chifukwa chakuti chani? Ndikudziwa zoti nthawi inache mwandifunsa, nakufotokozerani zoti timu yoyamba ija imakakamira, omwe amamenya ku 11 ndi ku 7 amakakamira mbali kwambiri, samalowa mkati, komanso omwe amamenya ku 3 ndi omwe amamenya ku 2 samayenda. Koma timu yomwe yamenya second half taona ikuyenda, Malawi ikumenya mpira wopasirana and zigoli zake ndi classic. Ukoza kuonanso kuti mwina pa offside, second half, offside yagwidwa nayo ndi imodzi yokha, chifukwa amamenya ngati timu, kupasana kupasana ndikutuluka. Kwa ineyo, I like that kind of playing. Ukamaona asungwana a national team wa akutipasa chithunzithunzi chotani pamene tikupita ku COSAFA? Ifwa tisayiwale, Jomo, kunena kuti ku COSAFA umeneku tikasewera ndi South Africa, Eswatini komanso Madagascar mu gulu lathu. Ineyo, Danger, chomwe ndinganene nchonena kuti makochezi athu chomwe akungofunikira, asikana awa awalode akhalebe akhale mwala, because mpira omwe tikamenya Oh, ndi fitness asikana. Ya, fitness pang'ono asikana athu akusalira, akufunikabe akhale. Amaoneka kuti ali pamwamba asikana athu kuposa awawa. Iya, Seychelles waiona kale, koma Malawi ijayo pa mpira international tournament yomwe tikupita, atsikana athu ndiofunika akhale. Ndakuuza nchifukwa nanena kuti timu ya second half inali ndi ma players ambiri omwe ali fit, olo ma passes awo amaoneka kuti timu iyo ikupasana. Timu ya first half munachuluka atsikana ena ati kuti sali fit, waona? So ku tournament komwe tikupita, we are going to play against South Africa. South Africa imakhala changu pa mpira and atsikana ake amakhala very fit, so ifeyo ngati sitikhala mwala, game imene ikativuta. Chifukwa ineyo timu yomwe ndikuiona kwambiri kuti ifeyo tiyipangire plan ndi South Africa. Oh, ife game plan yathu ikhale pa South Africa. Ya, South Africa. South Africa ndiye ponyamukira, timu inayonso omwe izabwere mbuyo. Kwa iyi ndi timu imene inali ku World Cup kapena tinoti Ayi, abweresa main paja team? South Africa amatha kutumiza lero timu number 3 ku COSAFA chifukwa choti ma players awo ena akukonzekeranso ma tournament, anzathu aja amakamenya ma tournament, so ukuzoziwa zoti komanso apapa morale wawo uli high chifukwa choti ma players ambiri omwe amamenya Mamelodi Sundowns Ladies yomwe yatenga CAF ya ujeni, yatenga COSAFA Club Champions, ambiri aja ndiomwe amakhala mu national team ya South Africa yomwe ingakamenye COSAFA, so morale wawo uli high. Ife tingopita ndi plan, tikazangokwanisa kuyimisa South Africa, ifeyo tizakhala kuti tili Ma chances athu ndiotani aufika mu semifinals? Ma chances ndi ambiri. Angogona pa South Africa, komanso asayipase kwambiri South Africa ulemu, chifukwa ifenso tili ndi ma player ngati achina Temwa aja, ndi ma player mwina atatu a South Africa, aina Sabina, aina Mbinyo, Chifukwa timu imakhala aina ndi Medina. Timu imakhala ndi ma star akeso. Ah, kwambiri. Eh? Ngati ineyo Malawi, Malawi ineyo ndayiona, ndiponso timu ndikuchita kuiona ndi coach atangopanga maintain. Kwasidwa mpata kuti Jomo tatipangire timu ya dziko, upanga? Kwambiri izo, osachoseranso kwambiri, andikozokuza kuti mwina mwa timu omwe ndingapangeni, coach ngati angapange timu yawo, mwina tikozosemphana player mmodzi kapena awiri, koma imwe ndinganeneni ndi omwe ingakamenye chifukwa Game plan ya coach ikhale yotani pamene tikupita ku South Africa, game yoyamba ya South Africa? Tigomedwe ndi 17-0? Yeah, game plan yabwino ndi yomwe amenya second half. Ngati waona second half, ngati waona second half, timu ya Malawi ija yonse imakhala behind the ball, imabwerera yonse ija pusipusi, chifukwa matimu ngati amene simafunika kuti ukangopupuluma, iya, ndiofunika kuti ma players azikhala behind of the ball. Tili ndi advantage, tili ndi Temwa, tili ndi Vanessa, tili ndi Sabina, tili ndi Rosi, tili ndi Machola. Those players that I mentioned, ndi Gondwe, they have speed, alright? Mpira uja umafunikanso speed. Yeah. A South Africa ndi speed. Ma players A athu Zambia ndi speed. Yeah, ma A players Mozambique ndi speed. Ma players athu, komanso ukaonesesa panopo tili ndi ma players ambiri ku national team omwe ali ndi future chimuna, ndi advantage imene ijayo. Tili ndi omwe akukhalako ngati anyamata Umaona ngati ochuluka. ndi anyamata. Sono Kodi timu ya azimayi ya miyendo imafuna zozikhala ndi opye zake? Ehe, ena acho onena kuti Kuti we have uyuyu. Ehe, mene ali Temwa, Vanessa chani, ma futures Tinaona achimuna. Timu amene anayendera anayendera ma defender aja. Ali ndi ma futures achimuna anthu ngati amene aja, ndiye ndi advantage kwa Malawi. Ndi advantage yaikulu, ndionena kuti titangoti tikumenya pusipusi, kumabisa, kukhala behind the ball, Ukuona kuti tikapasana ndikutulukamo, tikozomaka chinya. Selection yawo osewera ku COSAFA iyende bwanji? A selection, ine ndikunenetsa pano, a coach ngati angakalipire kuchita bwino, ndi vuto lake. Kilimu yonse ali yani? Ali nayo. Ali nayo. Ndiponso chaka chino kuli Malawi national team yomwe isinapangidwepo. Yamphamvu. And Fazili 2 days yadwala. Ndi selection, eh? Adwala, chifukwa Kuti player kuti nditenge ndani? Chifukwa player wina aliyense akuoneka kuti ali mwala, player wina aliyense ali ndi mtima ofuna kuti akamenye nawo tournament. So Fazili, ukaonetsetsa matimu onse aja anasintha, player wina aliyense akuoneka kuti uyuyu ndiwena, ndiye zitengera coach. Akufunika mapemphero apaderadera coach, mapemphero. Kodi mwina tisana atsanzikane nawe program ene ya Sports Arena, mutabwera ku South Africa, timu ikuitani? A timu ili bwino. Mnaona nokha kuti titabwera, game yoyambirira kumenya, tinamenya ndi Nyasa. Unaona, for the first time after mwina 5 years taichinya Nyasa 3-2, and first half Nyasa Ndilile shows kuti imasalira. Ntopwa yapanga improve kwambiri. Tagena kupita kwa Ntopwa ku South Africa, ndikufuna ndikuwuzerera, kupita kwa Ntopwa South Africa, anthu amayembekezera mali, koma kupita kwa Ntopwa South Africa kwapanga motivate atsikana ambiri. Even Malawi ikamenya bwino ku South Africa just because kuti atsikana ena anapita ku South Africa, ena aso ali ndi njala yonena kuti, ah, ma players a Ntopwa anapita ku South, ifenso tipite kuti kumenekoko. Ndiye uona kuti zathandizira zambiri, and atsikana anthu spirit yawo yasintha kwambiri, and kuyembekeza kuti Ntopwa season ino yakamoto kwambiri. Out of three games ama group stages a Malawi akapambana masewero angati? Atatu. Akayimenya South Africa? Atatu. Akayimenya Swatini? Ayi, akayimenya Swatini, akayimenya Madagascar. Madagascar. Akawina, iye akawina awiri. Awiri. Ya. Awiri amene wawa ndiowina. South Africa tikakambirana. Chabwino. Eh. Ndiye Isaac, tifuna tithokoze kwambiri kuti no unatipasa chithunzithunzi cha mmene Malawi yasewerera masewero aja a Seychelles. Fani masewero amene ndithu panali opimana mphamvu, koma amapempha kuti no mwina tinoti ngati ifeyo amene timayang'anira, timaonekera mpira, osati amapempha, koma anakatipasa timu ya mphamvu kwambiri ngati Mozambique kapena Ayi. kapena Ayi. Ayi. Ah, ah. Timu yomwe anatipasa ndiye yabwino. Ya Seychelles iyi. Ya Seychelles ndi yabwino imeneja, yatipasa morale. Umaziwa mukapita tournament nthawi zense mutaluza magemu, morale wanu umakhala down. Kuja maona marekodi kuti akuchokera kotani. Panopo tachinya 17. Atsikana amene aja ndi spirit yonena kuti mbiri ku COSAFA ifika kale. Ifika kuti yamenyatu 17. Ena nchiopsezo kuti zachinya 17 ndizitizo, ena ambogugula kuti aone. Naso game plan, tactical approach. Etu mmene apangirapo, ineyo I like what they did, and ndi friendly yabwino kwambiri, tithandiza ngati Amalawi. There's no way kuti timu yathu imene yakhaliramo akatitengere timu ngati Zambia kuti tizamenye nayo friendly. Itichite. Ndi ngozi, ikanati chosa morale. Chabwino jo. Zikomo kwambiri. Bobo. Menemo ndimene tikuchitira programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Tinali ndi Jomo Isaac Osman amene ndi mwini wake wa Ntopwa Women's, amatilongosolera amene anaonera masewero a Malawi ndi Seychelles. Ndiye tikufuna tipite ku break. Tikabwera ku break, atijoyina Dan Maki mpulogalamu imene ya Sports Arena kuti tiunikire mpikisano wa FDH Bank Cup, TNM Super League, angakhalenso Airtel Top 8. Ndingokupemphani kuti mukhalebe pomwepo. Tikulandireni ku gawo lachiwiri limenenso ndi lotsiriza la programu ya Sports Arena. Ndinakamba kuti gawo limene lachiwiri ndikhala ndi Dan Maki. Dan, tikulandire gawo lachiwiri la programu ya Sports Arena. Tinaona Jomo akutifotokozera za women's football, Malawi ndi Seychelles. Maybe utha kutipasa chithunzithunzi nawenso ma seconds, potengera kuti unaoneranso masewero amenewa. Ya, ndikanene kuti si. Si win yonena kuti mwina mwake tinganene kuti tinganyadire kuti atipasa straight race match yabwino. Komabe in terms of coordination, I think mwina mwake Lovemore Fazili aona coordination kuti Temu atakugwizana ni ndani, Tabitha Chomo atakugwizana ni ndani. So in a nutshell, nitakunena kuti sikuti ni timu yonena kuti yatipasa a game yeniyeni kuti tingasangale kunena kuti tikamapita ku COSAFA tapeza ndithu friendly yonena kuti inatipasa picture kunena kuti tikamenya bwanji. Kanga tiku Seychelles uko nawonso akuyamba kumene za women's football. Ukaona pa COSAFA imene ichitike posachedwa, palibe pandandanda, they are not going to participate mu COSAFA. So titaunena kunena kuti Malawi, what is important ndiolera kuti mwina mwake ku up front, kuyambira midfield kupita kusogolo, zathandizabe kuti aone kuti combination ikakhala ya mtundu wanji. Nde titasuntha pang'ono, Nyasa Big Bullets yafika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa FDH Bank Cup, ayichinyadetsa 5-1 pamaso pamene anasoda mu mzinda wa Blantyre pa Kamuzu. Bullets ikumana ndi timu ya Mafco mu ndime yotsiriza. Akhala akupita m'bwalo limene la zamasewero mu final kukateteza chikho tsopano a Nyasa Big Bullets. Game ya Dedza, ulembe zoti Dedza itha kupereka game yoterecha? Ya, after kuonera atakumana ndi Tigers ya FCB Nyasa Big Bullets, unaona kunena kuti amaonesabe ndi ma players anali otopa. So Pasuwa being a top coach, anapanga rest ma players aja. That is why unaona performance yawo, anaona kuti anyamata aja amaoneka kuti anali fresh. Koma being a semi-final, sindimayembekezera kuti zingafike 5-1 because I was expecting a very competitive game, kuti mwina mwake Dedza kutengeranso pa league game anakumana inata 2-2. So sindimayembekezeradi, kunena chilungamo, Danger, kuti ingafike 5-1. Kuona Collins Okuma akuchinya, Antony Funa kugolesa zigoli ziwiri, Hassan Kajoke komanso Macfarlane Mgwira 5 goals, osewera ngati amenewa zinali kuti zigoli ngati zimenezi? Yeah, kati team is able to create ma chances, imalimbisa mtima as compared mmene unaonera ya Dedza. Kunapezeka kuti even first half anangopita kamodzi pa golo as compared to Bullets mwina 5 times pa golo. Komabe kungoti amene anamuyambisa kusogolo in terms of in place of Hassan Kajoke, amene ndi Chinedu Okafo, wamene wakhalisa kwambiri osamenya mpira, umaone kuti amaponya kwambiri ma chances. That is why anamutulutsa. Bullets inaponya kwambiri. Inaponya kwambiri first half. Mwina mwake this is not a true reflection ya 5-1. Kumafunika mwina bwezi tikunena kuti mwina mwake inatha olo 8 kapena 9. Tiyembekeze zotani mu cup final? Ya, tiyembekezera cup final yapamwamba. Of course, Mafco kufika finals after mwina 10 years, komanso a Bullets awawa akhala kuyesesa kuti ateteze because last season anachinya anawo a Bullets reserve 3-1. So ikhala game yovuta being a cup final. Komabe kati Bullets ingapite mene yamenyera against Dedza, usayiwalenso kunena kuti exposure amene akumaitenga kuchokera ku ma CAF Champions League, apa pakhala kukumana ndi team ya TP Mazembe ku DRC. So that exposure ikumathandiza kutinso apange apply to the local football, ma local games, kuti apambane. Alright, tiyembekeze kuti Mafco itha kubwera ndi approach ina poti ndi cup final? Ya, komabe ibwera ndi approach potengera ina. Kuti no mu ligi sizikuyenda. Ya, ali ochenjera chifukwa taona kunja kumapezeka kuti timu kati sichita bwino mu ligi, ma coaches ena amapanga target cup, amaziwa kunena kuti kuti ligi sitingatenge, komano cup yokhayi. Cup yokhayi. Mphuno pato. And I'm so sure Mafco izabwera ndi game yoti no olo Bullets izadabwanso kwambiri. Kwambiri, is a game yonena kuti a Bullets asangokhala kunena kuti Mafco siuchita bwino mu ligi. This is a cup final, anything can happen in a cup final. Mafco ibwera nditu guns blazing pa final imene. Komabe tidzaonera a finals yabwino. I think mwina mwake amene azayimbirenso game imeneyo azakhale kuti ndithu top notch referee, azayipanga handle bwino game kuti izathe bwinobwino. Mmenemo ndimene tikuchitira mu programu ya Sports Arena. Tikunikira mpikisano wa FDH Bank Cup kumene timu ya Nyasa Big Bullets yafika mu ndime yotsiriza ya masewero amenewa. Tichite mwasangasanga, kunali ndithu mpikisano wa TNM Super League. Chitipa yafoka? Ya. Yafoka Chitipa? Yafoka, komabe yagonya ndi Kamuzu Barracks 2-0 mu ligi. Kunalinso masewero ena, Civo ndi Karonga 1-1. Tinaonanso ndithu masewero ena, Tigers ndi Ekwendeni nawonso athiranso draw. Yeah, Chitipa, kumva post match, kumva interview ya mphunzitsi McDonald Antetemera ikusonjezabe kunena kuti khala ngati kuli mavuto ena ake. I think mavuto amenewo, they are to do with motivation, I think nkhani ya ndrama. Komabe Chitipa pamene yafika pajapo, olo iluze ni KB, komabe they've achieved something, chifukwa ni timu yonena kuti panthu samayembekezera kuti ingakhale pa top pajapo. Koma kati ikupezeka pa top pajapo, that means it's a plus to them. Palibe amene amayembekeza kuti Chitipa ingapezeke kumwamba, just like in the Premier League kumapezeka Brighton ili pamwamba as compared to teams like Chelsea. So it's a plus kwa iwo a Brighton, it's a plus iso ku Chitipa. Taonanso ndithu masewero kangati anagwidwa ndi ziyangoyango zokhuza oyimbira. Mwina ndi nkhani imene yakhali mkamwamkamwa maka mpikisano uja wa Airtel Top 8 launch season 6 sinayende bwino. Yeah, sinaende bwino. Tinaona nditu game ya pakati pa Mabankers amene Silver Strikers ndi Mighty Mukuru Wanderers. Chakumapeto ndithu, pamene anagolesa Stan Davy kuchokera ku Silver Strikers, ati referee anayimba kuti there's a handball. Koma ukaona after that handball, mpira uja unapita kwa Stan Davy, which was, I think he had applied the advantage rule. Chimayenera kuti no chichitike ndi chani ngati umodzi mwa akatswiri tani? Yeah, sanakayimba. Sanakayimba. Sanakayimba, anakadikira kaye aone situation. Pamene anagwira ndani Isaac Kaliati, mpira unapita kwa Stan Dave. Unakaka kuti unapita kwa Lawrence Chazia, ndikuti anakablowa for a free kick ya handball imene. Koma anakasiya kaye aone advantage ya, then ku atachinya Stan Dave, kusiya kuzayimba. So far play ya matimu onse awiri inali bwanji? Yeah, inali bwino. Ninganene kuti mwina mwake first half belonged to Silver Strikers. Anapanga capitalize on the deficiencies ya Mighty Mukuru Wanderers, makamaka pa central midfield. Tinene kuti achina Patrick Macheso, Chimwemwe Idana, iyayi, nditu anathamanga pakati. Koma tazasintha Macarson second half, kubweresa achina Madinga, kubweresa Wisdom Mpinga komanso Balikinyo, ukhala ngati Akhala anasinthanso game. Anasintha movement ya Chimwemwe Idana, ukhala ngati amayisatira bwinobwino Balikinyo. Chifukwa chake tinazaona kuti mpaka nayenso Mighty Mukuru Wanderers inazachinya. Titamaliza Sports Arena ndi kuwunikira international games amene analipo kumathero a sabata imeneyi, taona Tottenham akulephera ndi Arsenal, tayiona Manchester United ikumenya uziti inali ndi masewero amene inakasewera a Manchester United amaona kuti be amapita mokayikira, Kuti muna Manchester United singachite bwino, mataona kupambana 1-0. Yeah, kutengera kuti akhala kuyenda mwapendapenda, anthu kumadandaula, ena kumamunena Onana kuti si goalkeeper. Koma kwa ineyo, if you look at ma performances amakhala akuchoka kwa Onana ali ku Inter Milan, he is rated one of the best goalkeepers in the world. Apapa kungoti nayonso Man U si goalkeeper yekha sinali bwino, komabe kupeza chipambano cha 1-0, I think mwina zapanga motivate kuti mwina make ma games amene akubwera at least apangenso bwino. Tottenham ndi Arsenal paja, Arsenal inachoka ku Tottenham, so zili ngati Wanderers ndi Bullets. Bullets inachoka ku Wanderers, so imene imakhala grudge match. So tinaona game yapamwamba kwambiri. Tottenham kangati kuchoka kwa Harry Kane kupita ku Bayern. Ku Bayern Munich, kangati sinasinthe, kangati Son waivala timu ija, kala ngati akumamenya, kala ngati timu ndi yakwawo tsopano. Game ina iliyonse is scoring for fun. Kupatuka kuti no Manchester United inagonjetsa Burnley 1-0. Aston Villa yankwapula wa Chelsea. Wa Chelsea. Chelsea sili bwino Eh? despite spending almost 1 billion on transfers kubweretsa ma players asopano, komabe kangati sizikuyenda. So Chelsea sinzokuti kuti chikuchitika ndi chani, komabe it will take time for them kuti abwerere bwinobwino Koma uyu wa ayambe City kuwina. Koma uyu wa City wapita. City ni timu yaikulu. They've got a top notch coach, Guardiola. City ikumenya mpira. Komanso Liverpool, anthu ambiri amadandaula kuchoka kwa ma central midfielders, makamaka amene anapita ku Saudi Arabia. Koma Klopp always amakhala ndi maso ena ake odabwisa kwambiri. Ma players amene abweretsa achina Rendo pakati pajapo, kangati they've stabilized the central midfield, amangowina game each and every weekend, akumawina. Tithokoze Dan Maki fa chokhala nane gawo lachi la program imene ya Sports Arena. Tathokoza kwambiri, Williams. Ulendo winanso tizakhale limodzi. Kwambiri, I'm always available for you, Williams Kondo. Mmenemo ndi mmene tamaliziranso programu ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Koposaposa ndifuna ndithokoze kwambiri Dan Maki amene ndithu anali mlendo wanga, komanso Isaac Jomo Osman. Amene amajambula kuti ife tioneke mmene tikuonekeramo anali Tom Chimata. Ine ndi Danger Left Winger Williams Gondwa. Osaonetsa kutopa komanso osafoka. Pitizani kuonera Times Television. Tapita.